semuanya mendapatkan rahmat, melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, amin ya rabbal alamin. 461 Hijriah, 470 Hijriah tahun kelahiran beliau, 561 Hijriah tahun wafat beliau. Yang di dalam nasab keturunannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ke atas daripada jalur ayahnya terus sampai ke atas, beliau adalah keturunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari jalur Sayyiduna Hasan. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Hasani, turunan Sayyiduna Hasan. Penyebaran turunan Sayyidina Hasan kalau di Indonesia ini kurang, kada tapi ada. Nang banyak daerah Maghribi, Maroko, di Arab Saudi sebagian, di Indonesia ada tapi sedikit. Al-Hasni sedikit di Indonesia. Kebanyakan anak cucu Nabi yang Allah titipkan ada di Indonesia adalah dari jalur Sayyidina Husain. Ini yang kebanyakan, entah marga apa saja, kebanyakannya dari jalur Sayyidina Husain. Al-Idruskah, Segabkah, Habsyikah, Al-Attaskah dan lain-lain sebagainya, ke atasnya jalur Sayyidina Husain. Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mendapatkan pangkat yang sangat tinggi di hadapan Allah ini bukan dengan cara santai, tapi itu didapat oleh Sidin dengan cara mujahadah yang kuat. Nah, di sini kadang-kadang ma'asyiral muslimin kita ini tertipu. Apa tertipunya? Melihat orang itu sudah suksesnya aja. Kadang-kadang kita ini maitihi, haratnya Sidin tuh lah aja sukses, haratnya Sidin tuh wayah ini, haratnya Sidin tuh dapat pangkat nangka itu. Kita maitihi karancakan suksesnya Sidin aja. Kada tapi hakun maitihi kayak apa bidayahnya Sidin, perjuangan perjalanan Sidin mendapatkan itu. Nah, makanya kan yang mestinya kita pandang itu bidayahnya bukan nihayahnya. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang kawa maitihi mempelajari bidayahnya seseorang, maka ia pun bisa mendapatkan pangkat seperti orang tersebut. Inilah kita kajina, nuntut ilmunya Sidin kayak apa, amalannya Sidin kayak apa. Uyuh, kada sagampang membalik telapak tangan. Kada na'budu, syariat lawan hakikat kada mau tapisah. Al-haqiqatu bila syariatin atilatu. Ini batamuan lawan orang nang sejaman kita kada bingung. Sudah meninggal 561 istimewaan Sidin. Bahkan ada sebahagian khobar menyebut Syekh Abdul Qadir Jailani pernah datang kepada sahibul maulid Habib Ali Al-Habsyi. Ini jauh lagi ini. Habib Ali ini 1333 Hijriah wafatnya. Jauh nih ke bawah. Tapi nyatanya Syekh Abdul Qadir Jailani pernah menemui Habib Ali Al-Habsyi. Nah, ini urusan kontak batin yang kuat lah. Urusan kontak batin yang kuat, dan kita meyakini dan kita kada mendustakan. Sedikit pun kita kada pernah mendustakan, dan kita yakin 100% pertemuan ini pasti bisa terjadi karena kekuatan batin di antara kedua wali tersebut. Ceritanya Habib Ali itu didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu kemudian baca maulid, Syekh Abdul Qadir Jailani pun mengatakan, lamun yang baca maulid ingati aku juga. Artinya mun membaca maulid baca juga manakibku dintu tah, ingati aku juga ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka saat itu Habib Ali ini mulai lebih menguatkan hubungan Sidin kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Guru-guru kita memang mengamalkan ini. Bila mengamalkan saban bulan baca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani setiap 11 bulan Hijriah, ada yang mengamalkan manakib Sayyidah Khadijah, ada yang mengamalkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sebagian guru kita mengamalkan manakib Syekh Abdul Qadir Jailani sebelumnya baca Maulid Habsyi dulu supaya menguatkan hubungan ini. Kita dapat barokahnya na dubul.
Membubuhan sidin itu sudah berberkah benar dah. Kita ini nang dubul dapat barokahnya. Jadi pas imbah batamuan itu, lalu ada orang membawa 4 orang bayi laki-laki. Mbah pertemuan sidin dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, ini Habib Ali Al-Habsyi lah, sahibul maulid. Dihadapakan orang anak bayi 4 orang. Jadi di antara 4 itu 2 kita mengenalnya. 2 ini terkenal. Sabarataan kakanak bayi lalu Ali diberi nama Abdul Qadir. Tunjuk ke Habib Ali dengan nama Abdul Qadir. Dingarani Abdul Qadir. 1 jadi wali masyhur. 1 jadi wali mastur. Siapa yang masyhur? Al-Kutub Al-Imamul Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf Jeddah. Habib Ali mana semiahinya? Habib Ali sahibul maulid. Kenapa dingarani Abdul Qadir? Karena mengambil berkat nama Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi wali kutub sidin. Dan disepakati wali kutubnya di dunia. Umur sidin 100 tahun lah kalau tidak khilaf atau meninggal. Tapi balanya luar biasa. Kan orang jadi bala. Orang nang tak kumpul ilmu, amal, ilmunya hibak, amalnya nonstop, balanya datang terus. Habib Abdul Qadir itu luar biasa ujiannya. Beliau diberikan Allah stroke juga. Tapi beliau dalam sakitnya tetap sekarang jadi orang-orang hebat. Yang meninggal diantaranya Al-Imam Sultanul Alim Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Yang baru saja meninggal Al-Mufakkirul Islami Al-Habib Abu Bakar Adni Al-Masyhur. Baru saja meninggal beliau. Yang sekarang menjadi ulama nomor 1 insyaallah ada di dunia, yaitu Al-Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibni Syekh Abi Bakar bin Salim, pendiri dan pengasuh Darul Mustafa di Kota Terim Hadramaut. Itu muridnya Habib Abdul Qadir. Bahkan Habib Umar datang ke Indonesia atas perintah Habib Abdul Qadir As-Saggaf. Umar jadi datang ke Indonesia. Waktu Habib Anis dulu almarhum datang, kan Habib Abdul Qadir itu dulu datang ke Indonesia, ini rancak. Sidin rancak datang ke Indonesia di Pasuruan biasa beliau. Lalu kemudian beliau udur, didatangi Habib Anis. Siapa Habib yang nyambung dakwah pian ke Indonesia untuk memberikan keberkahan yang banyak kepada murid-murid pian di Indonesia? Aina Umar ya Sidin. Umar mana Umar? Umar mana ajibuhannya? Umar kan banyak. Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Mulai itulah Habib Umar lalu datang ke Indonesia saben tahun. Mulai itu karena perintah Habib Abdul Qadir As-Saggaf nang jadi wali kutub ini. Sidin dapat keberkahan, dapat berkah nama Syekh Abdul Qadir Jailani dan ditasmiyahi oleh wali kutub juga. Ngaranan diambil wali kutub nang manasmiyahi wali kutub, lalu sidin dapat berkah jadi kutub juga. Kan gitu orang bahari untungnya lih. Nah dari Jeddah paling gonal batunya itu nyaman banget mitihi. Itu makom sidin. Waktu sidin meninggal dunia itu penuturan saksi mata nama mengesahkan lawan ulun. Waktu meninggal dunia itu guru kami hadir di sini. Setelah disolatkan di lautan manusia. Waktu menguburkan itu bangunan setinggi apapun sampai ke pucuk bangunan tuh ada manusia, ada yang berdiri saking kada muatnya wadah di Ma'la waktu memakomkan Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir Jeddah. Masya Allah ya. Itu beliau dapat keberkahan dari Syekh Abdul Qadir Jailani dan Habib Ali Al-Habsyi. Yang kedua yang kita kenal namanya Abdul Qadir juga, tapi Abdul Qadir bin Abdurrahman. Orang-orang ditarbiyah oleh guru kada mau bang nang itu. Tapi kalau orang sesuai dengan arahan gurunya, insya Allah kada mau nang itu. Kada mau begegap. Ditemukan ada wali nang kaya sidin. Kayak apa meninggalnya Habib Abdul Qadir, abahnya Habib Syekh itu? Meninggal dunianya hari Jumat ketika jadi imam sembahyang Jumat di sujud terakhir sembahyang Jumat. Cari pian wali ada meninggal kayak itu. Ngalih banget mencari. Guru Semban Mulia meninggal rahatan sujud, tapi hari mati nang ini orang meninggal nang ini. Apalagi wadah kita nih asa kada suah pendengar. Yalah.
Dedele kecuali kita berdoa nang kayak itu mudahan mati gaya Allah. Ya Allah, bila pian hendak mencabut roh ulun, cabut saat hari Jumat ulun sedang berpuasa bulan Ramadan. 30 tahun dalam manakibnya disebut Sidin berdoa kayak itu ya, kabul. Bayar 15 Ramadan hari Jumat Sidin rehat puasa tinggal Sidin. Itu Sayyidah Nafisah Al-Hasani, turunan Sayyidina Hasan, hidup sejaman lah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu aja bila Sidin garing minta banyuan Sayyidah Nafisah tak, suruh anak murid datang langsung ampe yang buang kalimpanan. Wah itu Sayyidah Nafisah garing. Kenapa Sayyidah? Guru ikam hendak mati di Sidin. Wah tahu di Sidin pada Imam Syafi'i pecah hendak mati. Padahal kan anak murid ujar Sayyidah Nafisah, wahai imam pian hendak mati. Jadi jar Imam Syafi'i, mon aku mati patu badal tariqah Qadiriyah di sana di Kuala Tungkal itu pusatnya, puluhan ribu pian nangisan jamaah itu kalau sudah mendengar ceramahnya Kiai Asrori. Dan memang ceramahnya Sidin itu kada dibuat-buat, memang dari hati. Orang mendengar langsung tersentuh, langsung nangis. Kada dana artinya akan hadiah kepada beliau. Sampai ada cerita dari Asrori ini punya murid sekarang jadi ulama besar ada di Kuningan Jawa Barat, Al Ustadz Al Habib Gures. Bayi kemana-mana kada mau ampeh. Lalu orang datang, abahnya nih datang pada Syekh Abdul Qadir Jilani. Hai Tuan Syekh, anak ulun tuh nak kesurupan kada sing ampi-ampihan. Tolong pang ditambahiakan. Oh Jasidin aku dari jurang nak ada di daerah Ikam nih jurang Sarandip. Tuh jurang Sarandip tuh nah hantunya mulai situ, jinnya mulai situ. Ngaran jinnya nang di anak awak ikam di awak anak ikam itu Khanis namanya. Jadi di nah jadi pian tatam orang kesurupan bisiki ya talinganya kena jin nak ada di tubuh bilanya kada mau berarti salah kita toh, kita banyak dosa nih. Amun Syekh Abdul Qadir Jilani itu namanya jelas-jelas sudah ditakuti bangsa jin. Mungkin kita nama bisik Kiai Asrori. Sekali pian memandang wajah beliau, pasti insya Allah dipastikan hati pian tersentuh. Sekali melihat wajah Sidin aja, itu wajah yang bujur-bujur mengingatkan kita kepada Allah. Sekali mencangangi Muhasidin, langsung hati ini bergeretek hendak jadi orang baik. Coba buka YouTube, buka Google, kena cari foto Kiai Asrori. Pandang aja wajah Sidin, teduh wajahnya. Pembawaannya Masya Allah. Dengarkan aja cara Mas Sidin, coba bahasa Madura lah. Yang mengambil ilmu dari Kiai Asrori. Jadi kita syukur di Amuntai ini dititipi Sidin. Jadi ada berkahnya Kiai Asrori insya Allah lawan kita berataan. Luar biasa benar dah, Sultanul Aulia, rajanya para wali. Ngaranjikin raja lah. Raja tuh kalau dikisah dah, saking haratnya raja tuh. Terakhir kita ceritakan sebagian daripada karomatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Kenapa pian nih maka kada suah lalu dihinggapi lalat. Jangankan awak pian, baju pian desuah dihinggapi lalat. Jar Sidin, bagaimana mungkin lalat akan hinggap di batang tubuhku sedangkan hatiku sedikit pun tidak ada tujuan kecuali hanya untuk Allah. Jadi bahasa kitanya Sidin ini orangnya ikhlas, tidak ada sedikit pun niat untuk dunia. Nah sekarang kita bisa baca ramin. Kenapa kita dihinggapi lalat? Jawabannya hati kita rigat, selesai. Itu jawabannya. Syekh Abdul Qadir Jilani saking barasihnya hati Sidin, di padang lalat sekalipun lalat kada mau berhinggap. Kenapa kita maka dihinggapi lalat? Karena jawabannya hati kita masih rigat. Allahumma tahhir qulubana. Mudahan Allah bersihkan hati kita berataan. Syekh Abdul Qadir Jilani bersih. Padang lalat berdiam ya lalat karena mau berhinggap. Sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yaqa' alaihi dzubabun qat, disebutkan dalam riwayat, Nabi tidak pernah hinggap kepada beliau lalat seumur hidup. Kada pernah hidup. Kada pernah hinggap gitu lah. Seumur hidup Nabi lalat kada pernah hinggap. Dan Allah berikan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani lalat kada pernah menghinggapi baju atau batang tubuh beliau karena kesucian hatinya. Sekarang kita dihinggapi lalat wajar karena hati kita riga. Tujuan kita banyak kada ikhlas, banyak tujuan dunia. Gawian kita nih banyak hendak maraup dunia, banyak cinta lawan dunia, dan inilah penyakit kita barataan. Jar Rasulullah nang ku takutkan lawan kalian diantaranya penyakit wahan.
Apa itu wahan? Wahan adalah hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta lawan dunia, benci dengan kematian. Takut nih aja berarti aneh. Hendaklah mati. Deden hendaknya. Siap ka mati? Jawabannya pasti nguler jawab. Hendak jawab siap lah kau cabut Israel sakakali. Nyambat kada siap pulang han ketahuan pulang tuh napa mati. Intinya mati pasti datang, tapi kita bersiap untuk mati. Itu kita siapakan. Nah melewati kita hadir peringatan haul, kita mengambil iktibar. Kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani diingat orang? Karena sidin lagi hidupnya bagus amalannya. Kita turuti juga, kita hendak diingat orang kebaikan kita lagi hidup kita bagus-bagus kelakuan. Nah, lawan kita bila mahauli orang wali itu insya Allah orang wali pinandu lawan kita mudahan dapat syafaat dari sidin. Lawan kita padilatnya bila mengingat orang mati itu yang disebutkan oleh Al-Habib Ahmad bin Omar bin Sumit, kata beliau man zakara zukira wa man nasiya nusiya. Siapa mengingat, maksudnya mengingat kepada orang mati, zukira pasti diingat bila inya imbah mati. Waman nasiya nusia, siapa melupakan orang mati kaina bila inya imbah mati dilupakan orang juga. Jadi bila kita hidup nih ketujuh mengingat orang mati, ketujuh bahaul, ketujuh ma'arwah, ketujuh bahadihan fatihah atau lain-lain, kaina jaga aja bila kita mati kita diingat orang juga. Tapi bila kita kada ingat lalu-lalu orang gin kada ingat jawaban kita. Nah, itu makanya hati-hati benar lagi hidup nih. Wa man i'tana bi amwatihi, kata beliau, bidzikri wa ihda'is sadaqati wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man ya'tani bih. Siapa yang mementingkan orang mati dengan mengirimi zikir, sedekah, bacaan-bacaan, kaina bila inya mati Allah ulahakan ada orang nang katuju mengirimi inya juga bila inya imbah mati. Itu ucapan Al-Habib Ahmad bin Omar bin Sumit dalam kitab Al-Wasaya yang ditulis Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit Madinah Al-Munawwarah. Tinggal kita lagi bisa-bisa kita seorang dah. Jadi mau hendak diingat orang rancaki mengingat orang mati juga. Kita kada bisa mengingat orang jaga bila mati kena dijeda nama ingatnya. Puah jurang bahihimbat mahaulengin tau inya gin bahari bisa mahauli nang kuitannya jana apa ada. Lalu mudah kayak hukum timbal balik itulah. Jar orang agama lain hukum karma aja. Hukum karma pasti berlaku. Nah inilah Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya sidin wafat pada hari Jumat 11 Rabiul Akhir 561 Hijriah, umur 91 tahun. Dikuburkan di kampung Babul Araj di kota Baghdad, Irak. Itu makam beliau ada di Irak. Jarang kita berziarah ke sana leh. Jangan sekali-kali pang ke Baghdad gano guru walimah. Sekali-kali ke Baghdad kena takutan mulai imbah nang bakalahi Amerika bahari bang lo kada tapi hendak ke Baghdad lagi. Padahal tuh bagus benar kita sesekali ke situ kan ke Irak situ mailangi makamnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Umur sidin 91 tahun. Nah, umur 91 ini pernah dulu dipinta oleh Al-Kutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Habib Abu Bakar Gresik itu kayak itu. Ana farhanun biliqaillah, kata beliau. Ancak Habib Abu Bakar Gresik itu menyambat, aku ini kesenanganku hendak bertamuan Allah. Ana farhanun biliqaillah, aku ini senang mun bertamu Tuhan. Lalu sidin berucap, aku meminta kepada Allah jangan Allah cabut rohku kecuali umurku sama dengan Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Karena pada zaman itu Kutubul Farad, kutub satu-satunya Habib Abu Bakar Gresik, kutub satu-satunya. Sidin berdoa zaman itu karena Sidin jadi rajanya wali. Sidin berdoa, ya Allah mun pian mewafatkan ulun samakan umur ulun dengan umurnya Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Pas umur 91 17 Dzulhijjah meninggal dunialah Al Habib Abu Bakar Gresik. Sebelum meninggal dunia 15 hari kada makan kada minum, tapi tetap beribadah. Itu hebatnya orang wali.
Kita 15 hari itu kadang nginom tarai dah anggap-anggap wara lagi ditilam. Sidin 15 hari makan kadang nginum kadang membersihi dunia dari awak sidin. Jadi sebelum mati itu bersih. Kadada lalu artinya makanan minuman dan tersisa itu kadada lagi. 15 hari itu minum kadada, makan kadada. Pas sudah saatnya beliau menghembuskan napas terakhir umur 91 tahun. Kita biasanya bila Dzulhijjah habis hari raya tulakan ke Gresik. Haul Habib Abu Bakar Gresik. Itu umur Sidin. Sidin minta kepada Allah, ya Allah jangan pian mati akan ulun kecuali sama umur ulun dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita bisa aja mau hendak kita. Ya Allah jangan mati ulun kecuali 91. Saya juga tapi minta ma'as sehah wal afiyah wassalamah fid din wad dunya wal akhirah. Itu yang kita minta. Jadi minta tuh kada tapi repot, minta selamat aja dunia akhirat selesai dah. Doakan gurulah, doakan biblah, doa apa di sini selamat dunia akhirat habisam. Itu untung deh itu. Selamat dunia, selamat akhirat. Nah hingga sini gilah nak ulun sampaikan, mudahan kawan dipaham. Nama anak ada paham akan seorang. Hingga sini daulun sampaikan, mudah-mudahan berkat kita mengisahkan wali-wali tadi, beberapa wali yang kita sambat, insya Allah banyak rahmat yang Allah berikan lawan kita. Ada Syekh Abdul Qadir Jailani yang kita kisahkan tadi, Syekh Saman ada sedikit, Habib Ali Habsyi, Kiai Asrari, Habib Abdul Qadir Jeddah, Habib Abdul Qadir Solo. Banyak yang kita sebut tadi. Insyaallah inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan manaqib orang soleh maka turunlah macam-macam rahmat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, namana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum bisi anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan paasian, salihin, salihat. Mudah-mudahan kita barataan hidup selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman.